Oponko A to Z YouTube channel sém subscribe koitok, odokké rilo duné bell icon dém nilíktok, ano ano update panam laga, odokké like koitok, Mising réngam nolu ajon aron lopé share koitok, WhatsApp, Facebook lo. Hi, hello, nomoskar, Mising réngam nolu kolopé appíngém kumríksugela silokké sé ngo Kampon Go A to Z YouTube channel sokké anu rus video Mising réngam nolu kolopé lagurarpé léngkannam laga silo Kampon Go lendung. Odokké Mising réngam nolu silok sé video sém sékosin skip korimapé katíla dulangka. Odokké Mising réngam nolu supak sé ngolu Bandorpuri sokkém kap. Supak odokké Mising réngam nolu bandor idém katoi pubong, supak bandor kílí lenmang eda, bandor kílí lenpé míl Mising réngam nolu sé video sém kanam dém matagai bong, kamapé posol dugye kupo. Odokké Mising réngam nolu sé gan sok supak music dém tatgen nolu kindungi pé sé gan aji. Mising réngam nolu sé gan aji kinmaram Mising réngam nolu ajjaulo dap kinyépé Mising réngam nolu katíl duto. पीछे देखो, पीछे। पीछे तो देखो। Nolu manggo ngo kindang no yame mang no míjing émnam. Ké acting ikinmapé nok acting inam kílídém ngo kanggela supak ngok achin bé ajjau kosin ojém natomang, odokké nok sé acting inam dé édé gan dok kimilmang, sé music sok kiba. Kako bulu officially video ngom shooting dung ka. Officially video sémpé shooting dung ba Mising réngam nolu lukutok. Officially video sémpé shooting dung. Bulu sé music sokki shooting banamai officially video ngom na. Sé music sém nolu soya ngolu soyum yapai nolu mili yapai. Supak odokké nok sonam do lagulo luya mílo ngolu yayo bí aipé soya yayo najak songkan ditokai. Ngo sísangé anu yame nokké ayangko palingé. Nokké koyemko, nokké kosomko, nokké iri. Sala ko yayok sonam do luktom tom luktom. Yayok sonam do luktom, yayok sonam do ajak kangkila. Sé yayok sonam do kapai dak yai rama, yayok sonam do ajak kapo. Luktom yayok sonam do luktom. Ngo sísangé anu yame nokké ayangko palingé. Nok. Odokké yayok sonam do nolukké kapo kamílo yapak pili kita appíngé talia. Supak Mising réngam nolu bujitoné bar sémpé sémpé ila dunam dém kanggela okkom bujiton bar Mising réngam nolu lukutoka. Ngo to okkom sin gitoma, ngo tatpé lagi supak gitama. Gitama supak no bataiye ngolu. अच्छा नहीं था। Baba dole kampala uris mangka ba manggel soto nama dampa ingom lutonai. Odokké Mising réngam supak ngolu basic dari ol dumapé gan dém ajak tatpolai, odokké Mising réngam ngolu agom lutul duya, odokké Mising réngam ngolu ajak ko gan dém tatpotok, sékolok sé gan sém copy kori taka di koibo nolu lutai sé gan sém ngolu likbi émna lusu ajak lodapor, odokké supak Mising réngam ngolu tatpotok sé gan sém sékolok copy kori gela, Jackson Roin bulu mota gan. Ngo sísangé anu yame nokké ayangko palingé. Nokké koyemko, nokké kosomko, nokké irnamko kalingé. Ngo sísangé anu yame nokké ayangko palingé. Nokké koyemko, nokké kosomko, nokké irnamko kalingé. Nok kog kol gímín pebo. Supak odokké sém tatpot. Asino henum pidak me polangom dubilang ater ater dula silo bemara dunum pidak aro bai pemela oinum dungala manum pidak nokkele gang mangkolong ociman gayanum pidak sisana cinanderak mengki menganum pidak Telamala yang ngom ngonom mongai pemengada menambe ngokke menambe menambe ngokke menambe menambe ngokke menambe menambe ngokke menambe. Ayang maya pe pamamelo menamui me ngokke pe mamelo. Odokké guys, nolu sé gan sém sékolok copy koitan, supak nolu kindu boson kinmarason sé gan sém copy koitak Rocky Doley Dondai Boy émnam ko dokkam Jack John Roin bulu gaum dé. Odokké sé beat sé Rocky Doley Dondai Boy ké beat ai, odokké sé beat sém bulu copy kori gela bulu. Odokké Jack John Roin bulu tu aoké voice logot gan dém lalen itu kumot beat dok gan dém. Odokké guys, Rocky Doley Dondai Boy bí supak lopé sé gan sok video dém monam mépang kumara. Odokké supak katok Mising réngam nolu bulu copy koril gan dém mogela sin kintu phone gela sin luka kubong nolu sé gan sém nolu delete tokun, delete tokun na delete la sin latung aku Jack John bulu YouTube channel lokké gan dém delete gel ako bulu mane supak officially video Mising réngam nolu molen gela supak léngkan Mising réngam nolu sé bulu okkom na Mising réngam nolu lumula ipa Mising réngam nolu comment box lo Jack John bulu okkom na comment kori lira Mising réngam nolu légang comment box lo kali lira. Nolu gasin kili okkom na comment kori lira jademu comment kori tok. Odokké Mising réngam nolu soko soko so video sém arat jauko kal duji arat ja kabal dan tok agoro lo porko Mising réngam nolu sek sek kal duji odokké arat ja kaling kaling kapor annai sé video sém. Líkpoto bro. मैं नहीं दिखाऊंगा। छक्के चौके, छक्के चौके। Sé gan sém Jack John Roin bulu motak kaling kaling na, odokké Mising réngam nolu supak lukutoka bar sémpé sékai kalu doni bar sé okkon bar sé kaling kaling na sémpé sékai kalu doni lukutoka irokkon. Odokké Mising réngam sé video sém agoro lopé mobile game abang, odokké Mising réngam nolu sé video sém kabu mobile gamul appíng like koitok, share koitok, odokké Mising réngam nolu subscribe koitok, odokké Mising réngam siloko lokké ngo roast video ngom regular pé biya kubong, odokké Mising réngam nolu sin appíng katíla dulangka, odokké Mising réngam nolu ngo video ngom kabu mobile gamul appíng like kori gulangka, sékosin like koi ma guyam, odokké nolu appíng ngo regular roast video ngom kapai kubong siloko lokké, odokké sékosin roast video ngom kama du odokké share koi bilang ajon aron nopo bulu odokké ngo video ngom sin nolu appíng kabilang, nolu sok sok subscribe maraji subscribe koi luge ruilok duno bell icon nulíktok, odokké anu anu update panam légapé ngo video ngom upload danna nolu appíng kamna ngo video ngom kapola do poram bilang nolu subscribe koi luge ruilok duno bell icon nulík lalotok, odokké